Nyang keujeuet keupada ayah-ayah lôn, abang-abang lôn, mak lôn ban bandum, yoh mantong neubri tiga lé Allah, yoh mantong neubri keuseuhatan oleh Allah, pakailah keuseuhatan tersebut bak teumpat-teumpat arah ibadah keupada Allah. Bék sampai tanyoe meunyeusal dikala keuseuhatan ka neubinah lé Allah. Lôn lakée meu'ah, kadang-kadang óh watée ka keunong peunyakét stroke, ka keunong peunyakét lah ka taéh lam tika éh, hana beudôh lé, ka teuduek ateueh kursi roda hana tajak lé. Óh watée nyan barô sadar bahwa malam nyoe malam peungajian, meukheun lam até, "Ya Allah, andai kata lôn tiga lagée barokon, ya Allah, mungkin lôn jak buet peumuda." Kemudian selanjutnya, salam ma'assalam tameulakée bak Allah, beuneupeutreun keupada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salam ma'assalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu di tengah-tengah kehidupan geutanyoe umat. Siapa itu para ulama? Nyoe neudeungoe beugét mak nak turi ulama, bék terpengaruh kita menghina para ulama, bék terpengaruh geutanyoe mencaci maki para ulama, bék roh geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang mendukung ureuëng nyang caci ulama. Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Geuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Ulama adalah ureuëng nyang leubeh iéleumé sajan geutanyoe mak, nyang ék geupeubeuet mata geutanyoe taturi Allah. Beureukat na beuliau tatu'oh seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Taturi syarat sah fasé rukun ibadah, beureukat na gurée, dia adalah ulama dalam hidupmu. Tuba liman arafahum. Bahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Nyoe mak bék peungaruh mak. Leubeh-leubeh kadang-kadang nyoe lakée meu'ah, biasa lam gampông tanyoe meunyoe Jawa Habib dikheun. Meunyoe di Aceh Sayyid. Nyoe takheun peue Sayyid nyan. Sayyid, Sayyid bangai hanjeuet. Hai. Bangai-bangai Sayyid, cucoe Nabi. Carông-carông tanyoe soe cucoe? Cucoe Pak Klo tu kampung. Hai. Peutimang Sayyid lagée tanyoe peutimang Quran brôk. Tabaca hanjeuet, tasipak budok nyang keu nyan Sayyid. Bék na kheun-kheun sapeue meuseu na Sayyid di gampông nyoe teungak ngak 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 bék kheun. Adak teungak ngak cucoe Nabi, carông-carông tanyoe nek hana jeulaih. Nam phom. Nam phom. Ha, bék coba-coba caci maki para ulama. Nyoe lam gampông tanyoe na gurée mak. Lam gampông tanyoe na teungku, walaupun teungku nyan ubit aneuk geutanyoe. Tapi iéleumé leubeh bak geutanyoe, dia ulama, muliakan mereka. Ya, nyang keujeuet geutanyoe lôn kalon, hai pun meuinoe teumpat kan. Bak-bak lôn, lôn kalon. Nyan meunyoe na aneuk-aneuk gampông ka malém meudayah na ibeuet 10 thon, 12 thon, iwoe gampông. Geutanyong lé ureuëng gampông, "Soe aneuk?" "Aneuk Bang Leman." "Oh, aneuk Leman adoh." Ha. Jadi hieh gob. Teuma tanyoe, idéh lôn kalon mah inoe kadang pih hana. Sang meureudu ngon bireuen meusambong pih saban di sang. Ya, nyang keujeuet mak bék beungéh-beungéh ulama. Na deungoe umi, ilôn teuingat ikheun-kheun syair lé awak nyoe, na ikheun meunoe ikheun. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bajeueng asai mula. Watée muzakarah 2016, ubena ulama meusapat di Paya Pasi, Aceh Timu. Ingat lôn mak, saboh tutoe ureuëng tuha di Aceh, tuha umu, tuha iéleumé, guru kita bersama, Abu di Blang Blahdeh. Putra neukheun lé Abu. Saboh saat nyang poh ulama Aceh, saboh saat nyang caci ulama Aceh, kon ureuëng luwa Aceh, tapi orang Aceh itu sendiri. 2016 neukheun lé Abu, 2018 terbukti, sidroe aneuk ureuëng Aceh nyang memang tinggai i luwa nanggroe, dihina, dicaci maki para ulama luar biasa. Umi, abang-abang lôn, di saat MPU neukhok hukum tentang haramnya permainan domino atau chip, ada sebahagian pemuda di Aceh mengatakan bahwa MPU itu tak wajar mengharamkan chip. Keupeue geujak peuhareuem chip? Pakon jeuet keu hareuem teuma chip, péng-péng droe, dumpeue-dumpeue droe teuh. Nyan ada meudeh daripada kamoe miak ba-ba inong kon gét meu'en chip keudroe meuh. Nyan ureuëng boh contoh alias bangai ngeut tinggi-tinggi. Ada meudeh bék meunyoe peugah daripada kuak ba inong gét kumeu'en chip, nyan persis lagée peugah daripada kupajoh ék manok gét kupajoh ék kaméng, kan saban deh. Tapi lôn yakin inoe hana meu'en chip, ha? Hana, kan? Hana, ha? Hana, pane ya? Gampông laén lagée saban ngon inoe. Ureuëng syiek lôn, sidang jamaah nyang lôn tuan muliakan. Perjuangan para ulama-ulama berkiprah di tengah-tengah umat demi menyatakan kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Seandainya para ulama berpangku tangan dalam artian kata, han geutem peugah kebenaran, han geutem lenyapkan kebatilan. Umi, di gampông Blang Tingkeum nyoe hana mulod, mak. Meunyoe seandainya hana kiprahan para ulama. Di gampông Blang Tingkeum nyoe, mak, hana dakwah. Meunyoe seandainya hana kiprahan para ulama. Di gampông Blang Tingkeum nyoe, mak, han akan na meulasah lagée nyang lagak. Meunyoe kon karena berkat perjuangan para ulama. Maka tidak pantas dan tidak wajar kita mencaci maki para ulama. Di likot nibak nyan, kata-kata takzim yang mulia kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di sekitaran gampông Blang Tingkeum. Dan meulakée uroe malam bak Allah, beugeubri keuseuhatan, umu panyang keupada alim ulama, beuék geupeubeuet mata batin geutanyoe untuk mengenal mana yang benar dan mana yang salah. Kemudian, di likot nibak nyan kata-kata penghormatan yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang sabe-sabe meuteungku didik ngon umat. Kemudian kepada Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Kemudian para pemuda, ketua pemuda, dan seluruh jajaran perangkat desa. Kemudian penghormatan wa takrim kepada Muspika, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, dan Danramil, dan juga kepada seluruh jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Umi, ureuëng syiek lôn tuan, sigohlom panjang lebar lôn tuan berbicara, tameulakée bak Allah, peue nyang lôn sampaikan na manfaat keu pribadi lôn dan kepada geutanyoe ban bandum. Ulôn tuan bukanlah orang alim, hanya ureuëng biasa, hana malem, kon ureuëng carông. Teuma ka neupeucayai lôn tuan nyang berpidato di gampông nyoe, ulôn tuan mak hadir sebagai tamu undangan. Droeneuh ureuëng preh jamé, maka neupeutimang adab. Kiban neupeutimang adab? Bék ilée neuwoe-woe mak, meunyoe jamé gohlom geuwoe. Meunyoe droeneuh ureuëng preh jamé ka neuwoe, seudangkan jamé gohlom geuwoe, meuhi that droeneuh hana adab. Ya, na rencana ya. Oh. Ha, ci beudôh, ci beudôh. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, bacut saboh treuk, haba ureuëng awai, mangat jagong bak na soe sie, mangat haba bak na soe eu. Lôn peuanggôk droeneuh eu, tée lôn kheun neusambong bék tinggi-tinggi gob. Nam phom. Ha, geuseuôt meunan. Su hana payah bloe, hana pah, hana payah sewa. Buka. Umi khanduri maulid, berbicara maulid di Aceh, bèk tapeugah u luwa Aceh, euntak ngon uroe nyoe dan mungkin sampai kapan pun tetap ada selalu selisih faham. Sebagian orang boleh maulud, orang-orang yang boleh maulud tetap mengkhandurikan maulud, dan na ureueng nyang hanjeuet maulud selalu sibuk dengan orang yang maulud. Geutanyoe nyang khanduri maulud hana beungèh keu ureueng hana khanduri maulud, tapi di ureueng hana khanduri maulud cit beungèh geuh keu ureueng khanduri maulud. Alèh urusan nyoe. Hai. Droeneuh teuleupah droeneuh peunikot hom neuh, peunikot ustaz-ustaz, syekh-syekh nyang na di bak tanyoe, atau nikot sidroe ulama nyang bernama Syekh Hafid Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Beliau geuhafai hadis 200 ribèe boh hadis dan mengarang kitab 500 boh kitab. Neupeugah lé beliau lam kitab Hawi lil Fatawi pun neupeugah, apabila na limong boh syarat khanduri maulud, nyan maulud nyan hana bid'ah. Uroe nyoe geutanyoe setiap bid'ah dolalah. Makna bid'ah yang tak pernah dibuat oleh Rasulullah. Hati-hati dalam menerjemahkan hadis. Kullu bid'ah, lafai kullu nyang na bak bid'ah bukan dihukum atas jamek, tapi atas majmu. Hana dipabe afrad bandum-bandum bid'ah. Meunyoe tapeugolong kullu bid'ah, bandum bid'ah, ék moto bid'ah. Thok kolor bid'ah cit. Pakai HP bid'ah, azan pakai mik bid'ah. Mandum-mandum bid'ah. Nyang keujeuet beumuphom. Dan hai teuh muphom-muphom lôn uroe nyoe, mulai manyak lôn masalah bid'ah sampai uroe nyoe, nyang na sibok peukara bid'ah, TikTok bak khanduri sagai. Maulud bid'ah, beuet kubu bid'ah, jak teulikin manyét bid'ah, lat foto ulama syirik. Laén hana soe peugah. Adak meudeh lagèe baroesa na game chip, musibok di ustaz-ustaz, itu chip nggak ada masa Nabi. Ka hana na. TikTok bak khanduri nyang na bid'ah. Tialak lôn sikon hanjeuet mak cit kri. Nyang pertama syarat khanduri maulud neupeugah lé Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, barô maulid nyan geuridha lé Allah. Nyang pertama, beuna baca maulud. Meunyoe surah geutanyoe di Aceh, na meudike. Na meudike meunan beungoh kan? Na mak. Ha, lam meudike na baca beurjanji, na baca kisah. Nyang keudua, beuna baca Al-Quran. Mungkin syekh-syekh meudike na geubaca bunoe. That nyoe pih na geubaca Quran watèe buka acara. Nyoe bukon? Alèh nyan nyang keulhèe ya, dalam khanduri maulud na hidangan makanan. Bunoe beungoh ka tahidan, that nyoe ka lheueh peujamé lôn bi khanduri. Alèh nyan nyang keupeuet beuna ikatan silaturahmi. Maulud di Blang Tingkeum, abéh gampông-gampông blang laén taundang keunoe. Blang Tingkeum, blang jih, blang-blang laén undang keunoe. Nyan silaturahmi. Kemudian yang kelima, ada mau'izah hasanah. Tukang sampaikan kebenaran dan tunjukkan kebatilan. Bagaimana susah payah kiprahan Rasulullah dalam menyampaikan Islam hingga agama teudong lagèe nyoe rupa. Lengkap limong boh syarat, nyoe maulud bukan bid'ah dolalah, tapi itu khanduri maulud bid'ah hasanah. Muphom mak bid'ah? Nyang geukheun bid'ah nyang hana geupeubuet Nabi nyan bid'ah. Na bid'ah, bid'ah nyang gèt, na bid'ah nyang hana gèt. Teuma meunyoe khanduri maulud, menurut Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, ada nama na limong boh syarat, nyan khanduri maulud itu bid'ah yang diridhoi oleh Allah. Idong na maulud mak? Nah, pakon mak na maulud? Nyoe cinta keu Nabi. Peue ka hana mangat gok kai khanduri, lôn khanduri pih. Nyoe cinta. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Tepuk bulu. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid biar tinggi-tinggi. Ah. Ya, mak ureueng syiek lôn, ya ulôn tuan muliakan. Panitia hai peluang ya. Kamoe droe ka grah inan, beujeuet-jeuet ya kuah, oh, tu. Nyoe teungoh taboikot ata Perancis, ata Perancis lah ibu. Ka kujék-jék beudôh. Mang kuboh han di. Allah Rabbi. Nyan beutôi peugah-peugah. Gob hi nyang ganteng, mabruk lah. Peugah. Nyoe na nyang meukarat woe hana kan? Peue malam hana nyoe? Hameh peue Rabu? Oh, hameh, eh? Dak toe-toe Jumaat ni, eh? Mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, dalam khauri maulud beu ikhlas, mak. Na ikhlas, mak, khauri? Ikhlas. Ci seuôt, soe le neusie manok potong ngon manok kampông. Nyang beutôi. Na beutôi keu? Inoe manok potong 45 ribèe saboh. Nyan mak meunyoe rôh manok mirah, salah-salah tagun ngon silop swallow mangat kah silop swallow. Alèh nyan bak khauri maulud bèk na ata hareuem. Bèk khauri maulud ngon péng hareuem. Na lakoe droeneuh na meunang aneuk chip 200 neuk. Geupeubloe aneuk chip, geubloe manok khauri maulud han geutueng. Alèh nyan lam khauri maulud nyoe Teungku Imum kukeuchik bèk tueng-tueng péng leupie. Muphom péng leupie? Kadang-kadang na aneuk tanyoe meurantau Malaya ka kaya ai. Sithon idéh kok kaya ai ka. Iya bucik tanyoe hék geujak Malaya ka tuha idéh teuka kaya. Ijih Malaya mukat breuh tapi sithon kaya ai. Rupa jih lam breuh na breuh. Ha. Itelepon Teungku Imum, "Assalamualaikum Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Pajan mulod?" "Tanggai 18." "Bak lôn leumo lhèe boh." "Aduh, dapé Teungku Imum." Peucok HP, pèh, pèh, pèh. Hantom meudeungoe leumo lhèe boh, meukeureubeuen tan di nan. Pèh, pèh. Pap, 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 pandai leumo. Teungku Imum, ada satu haba, leumo leupie ya. Ya, Teungku Imum leumo leupie bèk tueng. Tak ada guna sama tak. Alèh nyan lom lam khauri maulud, bèk na ata hareuem, bèk meuadôk ina-ina agam. Nyang lagèe nyoe beuranoe uroe agam, beuranoe ureueng inong. Uroe khauri meunoe uroe lagèe nyan pih. Geutanyoe ureueng inong magun pasoe lam peue rantang ataupun lam tabeusi, ba buet lakoe meulasa. Nyoe hana ladôm gampông, ureueng inong ka manoe-manoe boh celak boh budak, ha. Tingkô sinyak saboh mat-mat HP. Jak yak dang-dang meuta yak pura-pura kalau ureueng meudike. Hanjeuet pakon, takot teukeudit mata ureueng agam keu droeneuh. Nyan teuk ka meuturi ngon Bang Leman mantan jameun. Eh, Bang Leman ah? Ya Allah, pajan woe? Eh, Bang Leman jameun ka geujak Jakarta, meunoe geuwoe. Bak mak jroh ka beuleueh-beuleueh lé droe. Ayo. Ah, hareuem. Alèh nyan teukeudi na undang ureueng inong peugöt peran meuklèh-meuklèh. Ureueng agam dah habéh, ureueng inong dah hanoe. Hanjeuet sapat-sapat peran, bahaya. Habéh boh iték masin, meuramah boh iték gob. Hati-hati. Ya, maka khauri maulud na keuteuntuan, na syarat-syarat. Mak ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe khanduri maulid adalah khanduri syukur nikmat. Soe peugah Allah, "Usykuruli wala takfurun." Bersyukur lé gata keu lôn, kheun Allah, bèk gata takufur akan nikmat lôn. Toh nikmat, han akan na nikmat-nikmat nyang laén kalaulah Nabi Muhammad tidak dilahirkan. Kiban neupeugah lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lat batat kayèe batèe merasa gembira hadirnya Nabi Muhammad. Eungkôt lam laôt seunang, binatang lam gunong geumbira, cicém lam awan ceuria, mandum makhluk seunang hadirnya Nabi Muhammad. Kenapa? Rahmatan lil alamin. Tapi na saboh makhluk nyang iklik leupah raya. Iblih. Mak, deungoe beugöt. Iblih seuleumu udép iklik peuet goe leupah raya. Meurumpok lam kitab Al-Bidayah wan Nihayah juzuk keudua leumboi 326. Peue geupeugah? "Anna iblisa ranna arba'a rannatin." Iblih iklik peuet goe leupah raya-raya iklik Iblih. Aci deungoe kadang meurumpok bak siplôh curèe. Nyang pertama, iblis hina lu'ina. Di kutika iblis keunong laknat bak Allah. Pajan iblis keunong laknat? Di kutika Allah neujadikan Adam, neuyue sujud iblis keu Adam, han tém sujud iblis karena menganggap dirinya mulia. Adam neupeujeuet bak tanoh, lôn neupeujeuet bak apui. Leubeh tuha lôn ngon Adam, pane mungken lôn jak sujud keu Adam. Murka Allah kepada iblis, keunong kutok lah iblis bak Allah. Iklik iblis beuraya. Nyang na mak. Kadang-kadang sifeuet iblis na bak tanyoe mak. Iblis han tém sujud keu Adam dianggap droe leubeh mulia. Iblis han tém sujud keu Adam dianggap droe leubeh tuha. Itanyoe lam masyarakat ka na meunan mak. Karu adoe ngon aduen, itanyong lé Pak Geuchik, "Hai, adék keu si Rusuli han tajak-jak keunoe goe?" Geuôt lé Bang Leman, "Han, lôn beungèh ngon jih meulayeue phon lheueh meuninggai mak ureueng nyan. Bak ueh harta, rayeuk, macam rayeuk keu jih, meunan bak até lôn." Ka keuh lheueh nyan paké dua hai tem geuh lé Pak Geuchik, "Hai Leman, kah hana ijak adék keunoe bak kah, kajak kah bak adék." Geuseuôt laju, "Oh, hase. Hai lôn, lôn bang jih payah jak bak lôn." Nyan iblis nyan. Nyan turi iblis lôn. Lam gampông meunan cit, meunan ureueng peutimang droe pangkat jabatan, hai bak lôn, hai lôn, bah jih jak bak lôn, bah jih jak saweue lôn, bèk lôn saweue jih. Ih. Nah, ilôn na ukheun droeneuh kheun lôn. Maksud jih kan iblis, peurangui iblis ka. Lôn alhamdulillah yakin di dalam tingkeu mana Arab-Arab na. Yang kedua, iblis iklik adalah hina uhbita, di ketika iblis dikeluarkan oleh Allah dari syurga. Watèe iblis diusé dari syurga, iklik lom sigoe trok u bui raya. Nyang keulhèe, iblis iklik hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iblis iklik watèe lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak meutuwah, pakon iklik? Karena lahé Nabi Muhammad akan menegakkan kebenaran dan melenyapkan kebatilan, akan mengajak umat jalan ke syurga dan membutakan mata umat jalan ke neraka. Ini tugasnya Rasulullah, maka iblis beungèh keu Nabi Muhammad. Makanya iblis iklik ubé raya. Kenapa? Lahirnya Nabi Muhammad dianggap musuh oleh iblis. Jadi mak mungkin hentak uroe nyoe. Ya hana seunang keu Maulud Nabi mungkin partai blah na ya. Nah, preh-preh lôn Nabi. Adoh, dekat preh pakat debat, hai jam debat ureueng nyan mak. Ngon ureueng nyang hanjeuet khauri mulod hana payah debat, abéh pulsa hana deungoe-deungoe, jih tadroe jih. Nyang keujeuet lalu nyang khauri mulod khauri ju, Abu Tu na khauri ka jeuet. Nyang na gua ceh-ceh laén dua uroe, janggot lhèe krek lagèe peudai tieng ka nyan laju. Nyang keujeuet berhati-hati mak. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Muphom? Hai. Tiep-tiep muloh eungkôt, tiep-tiep eungkôt na teuntèe muloh. Oh, hai, bunyi yo. Neudeungoe keunoe. Nah, baba. Tiep-tiep muloh eungkôt, ka nyan. Tiep-tiep eungkôt na teuntèe muloh. Item eungkôt surèe, item eungkôt paak, item eungkôt biléh, item eungkôt Yus Yunus, eungkôt noh. Nyoe bukon? Nyoe lagèe nyan di, kon tiep-tiep meujenggot ulama. Bukan. Mak ureueng syiek lôn nyang Tuhan muliakan. Nyang keupeuet saboh teuk iklik iblis meukri-kri iklik. Pajan? Hina unzilal Fatihah. Watèe Allah neupeutrön surat Al-Fatihah, maka mak meunyoe na ureueng sakét, masruek sandrong. Neubaca bismillah, neusambong Fatihah, neupruh lam ie saboh glah, neugreutek ucong ureueng sandrong, neupruh ucong ureueng sandrong, insya Allah puléh sandrong. Hai Teungku, di kamoe blang tingkeum sabe na sandrong ureueng. 16 beugö kukheun Fatihah hana geupuléh. Kon salah Fatihah, salah droen. Droen biôt ho mata sandrong nyan bi. Mak ureueng syiek lôn nyang Tuhan muliakan. Woe lam bahasa lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Lat batat kaya batèe geumbira hadirnya Nabi Muhammad, eungkôt di laôt seunang, pakon karena keu binatang juga punya hak hidup lheueh lahé Nabi Muhammad. Alèh nyan, keupada geutanyoe, geutanyoe toh, nyoe geutanyoe umat manusia juga punya rahmat hadir Nabi Muhammad. Hadir Nabi Muhammad di teungoh-teungoh kota Mekah. Di Mekah kehidupan mereka orang-orang jahiliyah, hidupnya berkelompok-kelompok. Hidupnya terfirqah-firqah. Maka Nabi berdakwah mempersatukan umat jahiliyah dalam agama yang murni Islamiyah, mempertauhidkan umat-umat dalam satu bingkai la ilaha illallah. Maka meusaboh umat hana peucah beulah lé, meusaboh umat hana paké-paké lé. Meunyoe meunan, tacok iktibar lé geutanyoe masyarakat Blang Tingkeum Putra, peugöt khanduri maulid, cinta keu Nabi, Nabi neupeusaboh umat. Meunyoe tanyoe cinta keu Nabi, mari sama-sama Blang Tingkeum beumeusaboh, bèk tameupaké, bèk tameudawa. Ah, hai, i Blang Tingkeum na paké-paké ureueng? Hana. Na dawa-dawa? Meuyuh? Tapi uroe. Lakoe ngon peurumoh tiep uroe teunak rumoh. Kon teumeunak, teumeunak sigoe. Beungoh seupôt lakoe paléh, lakoe kurang aja, lakoe bangai. Di lakoe geuseuôt tai kheun bangai. Ka keudeupeue kée bangai, keu gabrak kah bangai. Di lakoe ni kheun peurumoh. Peucah beulah lam kampông, lôn kalon, lôn pantau hanya tiga faktor. Deungoe beugöt. Ya, ilôn ubena deungon dakwah langsung nyoe malam nyoe baru leungkap. Na ureueng nyoe dari kepolisian, dari tentera nyoe kok seumangat. Ka padum malam likot hana ureueng nyoe, gli ku dakwah. Nak buka. Nyoe ban dua ada payah. Tak terem juga tu. Ipeh nyoe, oke, nyang bogel awak nyoe. Yang pertama, putra, yang pertama, faktor pecah belah adalah gara-gara daripada harta. Ureueng syik neuwoe bak Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak ngon yah leupah neuwoe bak Allah, tinggai lampôh, tinggai blang, tinggai muka kidée. Na tanyoe adoe aduen peuet teuh. Kadang-kadang leubeh ka adoe bacut gara-gara adoe ipeutimang ayah, ipeutimang mak. Ka beungéh aduen, hanya simeter tanoh leubeh. Tatem meupaké hanya saboh muka kidée leubeh ka adoe teuh. Tatem meutak-tak, tatem meubeungéh-beungéh. Sampai teubiet bahasa, donya akhirat kah ka adoe lôn. Nyan tutoe-tutoe nyang paleng salah. Bèk neupaké, hai mak. Meuseue nyoe meuseue. Nyoe ie kuah saboh. Adoe dua. Nak lé ka takoh sana po nyoe hana keu droeneuh ban saboh. Boka. Lheueh neucok aqua nyoe keu droeneuh ban saboh. Oh maté na aqua nyoe na tinggai. Tinggai kan? Ah, nyang neupaké keu na. Neumeupaké lampôh nyan atra lôn, walaupun siteungoh meter nyan atra lôn kuat raka, kalau jujok lé yah, nyan seuleuh keu suka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan tanoh simeter nyan na neukueh neuculok lam uruek. Meunyoe hana, bèk neumiyueb. Aduh, buka droe lagèe asèe lam gampông. Hana urusan. Nam phom. Lôn peugah ceurita saboh ék deungoe. Oke, lanjut. Hai nyoe hai, ka. Masa Nabi Allah Musa, na sidroe aneuk muda ineuk ameungon ngon Musa. Meunoe bahasa jih. Musa, na lôn aneuk muda, tatem meungon ngon lôn? Lôn tem. Deungon syarat meunyoe gata tameungon ngon lôn, kheun Musa. Meunyoe gata tameungon ngon lôn, ho nyang lôn jak payah jak. Siap, Musa. Beudôh beurangkat. Kira-kira peurjalanan musafir jeuem ôt poh 10 atau poh 11 bahasa geutanyoe. Nabi Musa na neuba roti lhèe boh. Saboh neupajoh keu droe neuk, saboh neujok keu aneuk muda. Geuistirahat bak binéh krueng. Lheueh neupajoh roti, tinggai roti saboh. Geubeudôh Nabi Musa geukheun lam krueng. Geujak meuleupie-leupie bak binéh krueng. Geuteungoh Nabi Musa, roti nyang geukeubah saboh nyan hana meuho lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Na tapajoh roti?" "Hana." "Na tangieng?" "Hana." "Bi, bi, oh, jak aju." Hana geupeugah masalah Nabi Musa, geujak aju. Tiba-tiba trok bak ujong krueng untuk lingke blah deh krueng, peurahô tan, bot peurahô tan, rakét han. Ikheun lagèe muda nyan, "Musa, kiban talingke blah deh." "Aneuk muda, mat jaroe lôn, pét mata." Imat jaroe Nabi Musa, ipét mata, ceudreut, ilingke blah deh krueng. Ibuta aneuk muda nyan kalon likot, beuraya krueng tinggai likot, maté ulèe aneuk muda nyan. Musa, hayeue that Allah Taala. Pat dah deh tanyoe nyoe keunoe trok, memang hebat Allah. Geukheun Nabi Musa, hai aneuk muda. Bit Allah hebat, bit. Ha, meunyoe bit Allah hebat, buka. Kueh bunoe soe pajoh? Oh, bunoe soe lom. Bit hana meusalah, bit. Ha, jak lah. Jak, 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 tamong lauteun lah surah geutanyoe. Nabi Musa ka cok uroe bahasa geutanyoe pruet ka deuk. Geuduek Nabi Musa, geuhôi saboh binatang rusa. Iplueng rusa, ikheun Nabi Musa, geucok rusa geusie, geulhak, geucok asoe geutot, geupajoh. Tinggai kulét, tinggai tuleueng. Ikeue aneuk muda nyan geulakée bak Allah, "Ya Allah, nyoe makhluk Droeneuh, asoe ka lôn pajoh, neupeuudeb keulayi, ya Allah." Ikeue aneuk muda nyan, bangke binatang tinggai tuleueng kulét, meusapat keumbali, itimoh asoe meubalot bulée, cui lôn lom, maséh lom lé. Uma ngeuri dah roh. Lé tapajoh, meunyoe lingkeue ié bisa jadi nyoe peue gawat nyoe. Memang Musa, Allah nyan hebat that-that, hayeue that-that. Tapatéh lé gata Allah hai. Patéh, ha, roti bunoe tapajoh. Ha, na leugawa. Bit, bit, dah. Trok bak binéh bukét, Nabi Musa neubuliet-buliet tanoh. Neubuliet-buliet lhée boh cak nyoe ubé boh u nyoe. Lheueh geubuliet geulakée bak Allah, nyan tanoh cak nyan beujeuet keu méuh. Alhamdulillah, lhée boh tanoh cak jeuet keu méuh. Geukheun lé Musa, "Aneuk muda, keu gata saboh, keu lôn saboh." Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Musa, jeuet lôn tanyong?" "Jeuet." "Ah, saboh treuk nyan keu soe?" "Keu awak pajoh roti nyang hana meusoe." Iseuôt laju jih, "Musa, lôn pajoh." "Oi, oi. Na yo." Bèk karu tu, Pak. Patut Teungku bi hadiah lé. Teungku bi hadiah, cok bak mak tu. Ai mak meunoe kan teuingat haba ureueng jameun. Meuhat nyoe aneuk miet sapeue hampa. Kan nyan hék tu. Maka, bai kheun aneuk muda nyan, "Musa, lôn pajoh roti." "Bit, bit, meunyoe gata pajoh roti, nyoe méuh nyoe tacok keu gata, ata-ata lôn cok keu gata, deungon catatan, kah bèk lé kamoe ngon lôn. Kah kajak keudroe, lôn kujak keudroe." Ikheun aneuk muda nyan, "Musa, leubeh gèt lôn piléh méuh ka pasti daripada lôn jak ngon droe nyan." Jeuet putôh sahabat, jeuet putôh syara ngon Musa demi harta. Nabi Musa kajak laju. Tinggai aneuk muda nyan, hana trép, trok peurampok lhèe nyoe. Ha, trok peurampok lhèe, peue nyan? Méuh nyan. Idegam nyan beujujur that, nyoe, Pak. Bi keunoe. Ikheun aneuk muda nyan, nyoe keuleubehan peurampok jameun jeuet duek rapat. Nyoe méuh lhèe boh cak tabagi peuet teuh. Inoe meunoe, sigohlom tabagi, nyoe ka kacok uroe ka deuk teuh. Nyoe 4 péng, nyan lam kawan gata lhèe droe hai peurampok beudôh sidroe jak bloe bu. Cok péng lé sidroe jak bloe bu, peurampok tinggai dua droe, aneuk muda sidroe. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, nyoe méuh lhèe boh cak, keupeue dak phok-phok ri, tabagi ju lhèe teuh." Itu lé peurampok nyan, "Man ngon lôn jih, teuwoe tapoh maté nyoe." Ikheun lé jih, nyoe cit nyan, beusahabat krab that jih, tapi meunyoe ngon harta, teutap teumeuseulit. Maka, iwoe aneuk ureueng bloe bu, awak bloe bu pih kana cara, ipasoe racôn lam bu. Peue-peue nak maté awak nyoe, icok méuh keu jih sidroe. Iwoe awak bloe bu, awak nyoe ka siap peudeueng, pah, ipoh awak bloe bu, ipajoh bu lé peurampok nyoe mandum cot bak langèt maté. Méuh teutiek inan, geuwoe Nabi Musa geusampaikan pada rakyat, "Wahai rakyat lôn, saksikan lé gata, nyoe kheueh donya neupeupakè demi harta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gata woe bak Allah, harta lagèe sot, silaturahmi putôh, la yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Walau neuibadat leupah tiga cupo, walau neujak haji 2 thôn tiga, neujak umrah, tiep-tiep buleuen neujak umrah, ka KTP rai teubiet di Arab, han tamong syeuruga. Ibadah meuapui meuratéb tiga droe ngon, jibeujukô-jukô, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngon sampai rumoh lapat, han tamong syeuruga. Nambong, hukuman. Nyang keudua, meupaké lam gampông ureueng nyang peucah beulah hingga udeb meukelompok-kelompok. Faktornya adalah pangkat dan jabatan. Ya, meunyoe gampông, piléh keuchik. Ha. Tiga piléh keuchik, tiga lam gampông meukelompok-kelompok. Na keuchik lhèe droe, lhèe boh keulompok lam gampông. Piléh dewan, paké ureueng, piléh bupati, paké ureueng, hai mak, hai ayah lôn. Mulai malam nyoe beuteubleuet mata, beuteubleuet, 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 beucara bacut. Uroe nyan, lam masa pemilihan-pemilihan dewan 2017, lak tapuwoe caleg-caleg keunoe gampông meulhèe droe sama deungon lhèe droe tim seh, nyoe lhèe droe tim seh, maséng-maséng peungikot hana paih ngon peungikot jih. Neumeupaké ngon syara neuh, saboh gampông neuh, saboh rumoh neuh, ureueng lingka. tika neuh, hanya tujuan bak neuangkat sidroe ureuëng geuduek bak geudong parlemen DPRK. Droeneuh ngon syara neupake. Uroe nyoe neukalon ureuëng nyang neupake droeneuh, lhée awaknyan, peuet awaknyan mandum iduek bak geudong DPRK, dimeujieb-jieb ié, dimeuseunang-seunang, ka gét awaknyan hana beungéh-beungéh, jak u luwa kota, u Jakarta, saboh kapa ié, iteubiet saboh kantô, saboh hotel ié, ramé-ramé, hana neupake, bahkan droeneuh nyang jeuet keu timsèe, euntak bak aneuk cucoe neumeuyeuh. Nyang kheun lom, bèk kaya jak rumoh jih. Pakon ayah, jameun lawan politik jih lôn. Nyan ban bangai ureuëng. Bèk Teungku. Hana peue urusan lam gampông, saboh keulompok-keulompok aneuk muda, saboh keulompok ureuëng tuha, saboh keulompok hana peue meucap pih. Nyoe kheueh penyebab Allah neujok bala keupada geutanyoe. Gara-gara keuzaliman nyang teujadi di teungoh-teungoh masyarakat. Toh zalém, putôh syara, mupake sabe-sabe meuiman, zalém. Dalam Al-Quran surat Al-Kahfi ayat 59, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri telah Kami hancurkan, kata Allah, "lamma zalamu," manakala mereka zalim, kata Allah. Hai mak, ci neujaweueb mak, lagèe lôn nyang tanyong. Seulama neuduek di Aceh dari jameun keu jameun na piôh-piôh bala? Hana. Sigohlom tsunami, 30 thon bansa Aceh jihudeb lam aneuk udeb. Na ingat na mantong? Soe galak neumeuhudeb masa karu ngon uroe nyoe? Galak uroe nyoe. Soe le neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Lakoe neuh lam masa karu. Poh 9, poh 8 ka na i rumoh. Nyoe bukon. Lawét nyoe seulama ka hana karu, poh padub woe? Poh 3, ya. Ci seuôt nak deungoe lakoe. Hai, kenapa nyang malée ni, sok nampu. Ci seuôt, droeneuh ureuëng inong na galak lakoe awai atau jula malam? Teuka teuk, teuka teuk, nak deungoe peungai-peungai droe ureuëng jih, nyoe. Droeneuh mak soe galak lakoe awai atau jula malam? Oi, oi. Teugok galak awai, bèk awai ureuëng poh 3 malam. Cok-cok pintoe. Ho teuk. Oi, Klok, buka pintoe. Neupiké peurumoh sapan droe nyoe. Nyoe nyan teuka beungéh ka jak bak Teungku Imum nyoe, Teungku Imum bak hati-hati that. Meunoe kadang-kadang ka beudôh lakoe, "Assalamualaikum, Ku." "Waalaikumsalam." "Yeh, peurumoh lôn neusuet ngon lôn." "Pakon?" "Teukuwoe lôn buka muphom." Geutanyoe Teungku, hati-hati that, tanyong. "Poh padub neuwoe?" "Poh 3." "Ha, poh 3 wajar muphom." Aci woe poh 10, insya Allah seunyum Pepsodent. Nyoe tawoe poh 2 malam, i peurumoh muka ngon ié babah ka peunoh muka. Teuka buka pintoe, teuka ôk peurumoh lagèe sari ni maté kompor. Ié masa karu mak tameuratéb hana piôh-piôh, nyan bukon. Ôt noe tateuk ôt cureh na tameuratéb sama satu goe deh. Pum, ya Allah Rabbi. Pak tu mak. Pum, ya Allah. Pak tu. M16 sama enam tu. Nyang biet-biet bak ureueng nyan, bak kamoe-kamoe na si budé kiban tu. Isyau. Budé lagi ta timbak nama ni ta. Lam masa konflik, ya Allah ya Rabbi, Teungku Imum i meulasah mak geumeudoa, kon ié mata, ié idong bijôh. Ya Allah. Nabi ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, ya Allah. Nabi ya Allah, bèk lé karu, Nabi ya Allah, teuntara woe keudéh Jawa, ya Allah, bèk ko kamoe aja, ya Allah, ya Allah, neubeujôh, ya Allah. Nah, Teungku Imum. Lawét nyoe seulama hana karu. Na gampông, hasi nyoe, nyoe Teungku Imum muda. Na gampông, dia baca doa lé Teungku Imum, hana jipeubuet. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, ni. Model jaroe cok doa, na doa, na doa. Hana setuju. Nyan meunteng bak lôn, nyan Teungku Imum doa jaroe cok doa, doa, doa pasrah. Kiban pasrah, hana tu, hana tu, hana tu, geutan, ya. Takajeuet mak meutuwah ureueng syik lôn bak saleuem. Lheueh tamtum aneuk beudé, Allah neujok tsunami keu ureueng Aceh. Lam hitungan sijeuem, 250 ribèe nyawöng woe bak Allah. Anco bangunan-bangunan, manyét titiek-tiek lagèe eungkôt lam neuheun, eungkôt lam paya, cinang racôn, nyan meunan manyét titiek-tiek. Dum nan geuteugor ureueng Aceh lé Allah. Kenapa kita masyarakat Aceh tak pernah sadar? Lheueh tsunami siminggu, 2 minggu, sibuleuen, 2 buleuen, geuurus sithon, 2 thon, 3 thon, lagèe saleuem. Allah 2016 geutegur kembali kami masyarakat Pidie Jaya. Lewat gempa nyang neujok lé Allah bak uroe Rabu jeuem poh 5 suboh. Na teuingat mak gempa Pidie Jaya? Bak tanggai 7 buleuen 12, ban suboh beukah neuguncang donya. Tuhan bri gempa dahsyat meulimpah. Gara-gara sulung wah. Allah. Oh, deungoe. Nah, aku, umi ji umi woe saya tengah. Nyoe, hai, ilong perasa droe lôn, mak. Teuingat lôn droe roh buet lagèe nyan. Ilong nyoe hai teuingat droe, nah, buka. Anak aku umi ji umi lagèe dia, nah, aku sayang teuingat. Ireueng na peureulèe woe, cuti aneuk, cuti aneuk. Mak ulôn cit lôn ka muliakan buka. Ha, ka dijamuk saya ada namanya. Ho dekat terus. Ha, gempa Pidie Jaya. Mak, gempa Pidie Jaya lôn na ngon mak i mukat bajèe. Jadi na ipasang peue arah kamera tu. Ha, CCTV, udah puas si bapak katanya. Ya, CCTV. Yang merekam bak CCTV kat nyan getaran gempa 18 detik. Gempa Pidie Jaya kan meuhayôn. Meutinthok-tinthok. Meunan. Lôn rasa gempa, picu beuratah teujaga kau yu. Beutôi. Kemudian mak meutuwah ureueng syik lôn, hitungan 18 detik, 240 sekian nyawöng woe bak Allah. 18 detik. Bangunan nyang na di Keudè Meureudu dua lantai, lantai pertama lam tanoh neupeuleueh lé Allah. Meureutoh boh meulasah ngon masjid, anco phak rhot tanoh. Kekuasaan Allah, 18 detik, phak. Coba bayangkan, meunyoe lagèe gempa di Pidie Jaya, bèk 18 detik, bèk 10 menit, siminit mantong geujok, umum Aceh han phak mandum mak meutuwah. Getaran gempa yang cukup luar biasa, mak. Su lam tanoh, mak, lagèe su nyang peuléh lam pipa. Ngeri that. Lagèe filem Power Rangers jameun na, ya ikuh tadi. Buang lagèe nyan. Kok ngeri, mak. Tapi sadar ureueng keu sigoe minggu sana. Uroe Rabu gempa, Hamèh nyan Jumat lôn keuneuk khutubah di Gadeng, han lheueh ureueng seumayang. Jumat ukeue sigoe teuk, alèh nyan ukeue sigoe teuk lagèe thot lah. Nyang ka jeuet ka beutôi lagèe ureueng awai peugah. Ingat keu Tuhan watèe sakét, meuratéb watèe gempa. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Ka jeuet. Watèe gempa, nyan ka murit Islam Cina-Cina, lain-lain bireuen, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Ipeunayong, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Nyang na serius meuratéb, watèe gempa kan? Ha, ka meuratéb, ha, ka meunan lé ka sidroe tu. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah. Adak nyan paléh na nyan nonggoh. Nyan mak meutuwah, bèk jeuet keu manusia ulok-ulok. Nyoe mak, gara-gara kezaliman yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, maka Allah turunkan bala. Uroe nyoe peue teuma bala geujok lé Allah, mak? Corona. Corona saboh makhluk Allah, itu tentaranya Allah yang geujok kepada Cina. Gara-gara Presiden Cina sombong, angkuh, menganggap dirinya hebat, hingga corona yang na di Cina trok keunoe u Aceh geupeurasa lé Allah. Kenapa? Karena kita zalim kepada Allah. Corona adalah bala, sumbernya adalah dosa. Solusinya adalah sama-sama mengaku dosa kepada Allah dan bertobat kepada Allah. Insya Allah, corona jiôh. Oh ya, keu corona ya. Ceumucu, ceumucu aju. Keu corona ya, péng BLT, ngon aju. Keu corona ya, lakoe gob, WA aju. Keu corona ya, bungong gob, cu aju. Ya. Kita sama-sama menjaga diri agar jauh corona, buet aja lempap. Pogok meunyoe lagèe that, nyang bloe chip, bloe chip aju. Nyang bahaya that chip, nyan tu peugah, tu peugah, apa nyan tu peugah. Nyoe tu peugah. Peugah dia, peugah dia pakon corona, hana gadoh, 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 hana ék lé, gadoh, hana ék lé. Nyoe keu sabab. Gara-gara geutanyoe corona ka teupeu trok dari Allah, tapi hana tém taubat. Keu corona ya seumayang beu, keu corona ya jak beuet han tem, keu corona ya mabok meurajalela lam gampông. Maka mak han peue neumeulumpoe corona nyoe gadôh, meunyoe geutanyoe gohlom bertaubat kepada Allah atas dosa yang kita lakukan. Kenapa? Sumbernya dosa, penyebab turunnya bala. Nam phom. Nam phom. Bodoh, bah. Ha? Awai. Hai, mi nan tajuk tentang tuboh awai. Tiga minit baru, oh, lagi tiga gitu. Lelah lôn mak, Buglang Simpang Ulin, Aceh Timu. Tiep-tiep malam dari phon mulod, tiep-tiep malam, tiep-tiep malam. Ya, hana peue, masya Allah, hana poh 11 dah baca doa, saya awak kan dia marah. Ya, dah, nah. Mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, woe lam maksud nyoe mak nikmat lahé Nabi Muhammad, meunyoe tanyoe cinta keu Nabi Muhammad, meunyoe tanyoe sayang keu Nabi Muhammad, ikutilah jejak Rasulullah mempersatukan umat. Tanyoe blang tingkeum bèk lé tameupaké-paké, bèk lé tameudawa-dawa kupu, nak neupeutreun rahmat lé Allah, blang tingkeum nak jaya, nak mudah rezeki. Amin ya Allah Rabbal Alamin. Ka. Kemudian nikmat lom lahé Nabi Muhammad nyang keudroe, nah, para perempuan-perempuan. Ureueng inong. Hai perempuan keu perempuan. Ha, ka. Sigohlom lahé Nabi udép ureueng inong lam kalangan jahiliyah. Ngon yum keureupuk, mata meuhai yum keureupuk. Hai mak, watèe masa jahiliyah, droeneuh asai lahé, itu pun jahiliyah lahé bayi, watèe pareksa inong, ikeue mai, itarek bayi, ikueh ruek, itanong udép-udép. Teukeudi sidroe ureueng inong jak ngon lakoe, lakoe geuh idrop ithon, peurumoh ikeue lakoe ipeurkosa lé jahiliyah. Na paléh mak? Terpalis. Lheueh lahé Nabi Muhammad memperjuangkan, mengangkat harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, hingga ureueng inong cukup berharga, hingga Nabi geupeugah, han geubi thok-thok ureueng inong, han geubi dhot-dhot ureueng inong, geuyue peumulia ureueng inong. Pakon? Perempuan makhluk yang lemah. Perempuan makhluk yang halus. Jén berarti. Tapi sang nyoe, Bang Polsek. Jén dah. Kamoe teungku teusuk kupiah, teusuk jatuh, sibuk jén nyan. Lakoe mita péng sajalah, puwoe péng seujuta, teugeucok guru tu. Ho teumai, na lôn ayah. 100 tu ho. Ho. Kadang ayah salah bileung. Kadang-kadang ayah cok tuyul. Nak keudroe tuyul lah. Tapi mak dalam kheun jén dek bungéh. Kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Adak jén, jén gon. Buka. Ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Uroe nyoe geutanyoe hayeue mak, geutanyoe mak. Geutanyoe jeuet ureueng keureuja rumoh sakét, jeuet keupala puskesmas, jeuet keu guru, jeuet keu inong keuchik, jeuet keu nyoe, jeuet keu jih. Keupeue beureukat? Beureukat Rasulullah. Ha, lôn tanyong mak, bah. Ureueng inong blang tingkeum na cinta keu Nabi? Na sayang? Beutôi. Ha, Nabi geupeugah lam saboh hadis, "Man ahabba syai'a kasura zikruh." Sesuatu yang kita cintai selalu teringat, selalu terbayang, selalu kita sebut-sebutkan apa yang kita cintai. Aki tunyok jaroe lam kawan, nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 100 droe. Cit. Ha, hana kan? Ha, hana kan? Ha. Kiban cinta. Jameun na teuingat droeneuh, watèe mantong galak sigohlom meukawen ngon Bang Ramli, na teuingat? Tidur tak nyenyak, makan tak enak. Mata meutumpang, kubleut han jaga, kupet han teungeut. Sabe-sabe meutumpang ngon Bang Ramli, nyan bukan? Ho tajak teuingat kan na lagu, watèe muda-muda droeneuh, lôn teuingat ku. Soe keuh sa epi di mana pun. Di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai Bang Ramli. Ku menangis, menangisku karena rindu. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Aku rindu, rindu padamu. Ya, bukan? Ah, ini langsung tahu ni. Meunyoe uroe nyoe retak-retak nyan. Ha, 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 ha. Beudôh, beungoh, "Eyang, ngapain?" "Eyang dah makan?" "Dah, ngapain?" "Geuék-ék." Nyan teukeudi aneuk agam hana ibalah WA dua boh, muka lagèe boh krueng. Langsung telepon. "Kenapa sih abang nggak pernah balas-balas WA adik? Abang kenapa kayak gitu sama adik? Tega-teganya kayak gitu. Adik mengorbankan segala-galanya buat abang. Abang tega, minta putus." Pakon cinta. Meunyoe uroe nyoe neupeugah droen cinta keu Nabi, berselawat kepada Rasulullah. Salah saboh kelebihan meuseulaweuet, rezeki geupeumudah lé Allah. Lôn ulang, salah saboh kelebihan berselawat, rezeki geupeumudah lé Allah dan geutanyoe bagaih geuturi lé Rasulullah. Padahai neupeugah keu lôn, cinta tak mungkin bertepuk sebelah tangan. Neuteupeue kheun keu droeneuh. Neupeugah cinta keu Nabi, Nabi beugeuturi dan droeneuh. Maka berbanyaklah berselawat. Hai mak, droeneuh ureueng inong mak, droeneuh magun neumeuseulaweuet, neugeumosok neumeuseulaweuet. Droeneuh magun, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Eungkot masak meuseulaweuet meurumpok. Droeneuh geumosok neumeuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Pasoe nyak lam ayôn seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, aku rindu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, aku tunggu syafaat darimu. Engkaulah Rasul yang pilihan. Oh mak, oh, sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Watèe TKB nyan sambung lé, "Oh Saiba, oh Saiba, oh Saiba, hana lôn tu'oh lé." Watèe nyan hana tem lagèe nyan. Hai mak, na neurasa udép susah mak? Na meuhi phét udép mak? Na péng keu sinyak, tan keu sikakak, na kungkot, tan keu pipoh, na neurasa ata nyan? Pengen ata nyan bèk neurasa lé? Pengen, perbanyakkan berselawat. Si meurangkasoe nyang meuseulaweuet simalam 400 goe antara Isya dan suboh, lheueh Isya sigohlom suboh ôt nan batat, 400 goe nyan seolah-olah lagèe pula bak péng keu rumoh. Hai Teungku hana meujalan bah. Hana panyang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hai Teungku, ilôn teuka meuseulaweuet na sikat teungeut ku. Nan eu lakoe deh ka sama dia rumoh bah. Afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lhèe goe kan? La ilaha, keulimong goe. La, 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 la. Pakon teungeut? Karena tak ada yang kita tuju. Meuseulaweuet keu soe? Keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tak pernah kita kenal. Maka hai tem seumangat, hai tem gairah tu. Droeneuh mak watèe neuucapkan cinta keu lakoe meurasa, rasa bergetar di jiwamu di saat engkau mengutarakan cintamu kepada lakoemu. Hai mak, deuh neu-eu keubaikan lakoe. Lakoe perhatian, beulaian kasih sayang nyang cukup luar biasa. Suamimu paling lembut kepada dirimu. Peue nyang droen lakèe geujok, hawa moto geujok moto, hawa péng geujok péng, hawa janda bolong geubloe janda bolong. Peue-peue nyang galak droen geujok lakoe, kira-kira seunang neutu'oh lagèe lakoe? Seunang. Oh watèe neupeugah cinta, meurasa tu'oh? Meurasa. Papa, iya Mama, jangan pernah Papa larang hujan turun ke bumi selama mendung masih ada di langit. Jangan pernah Papa larang Mami mencintai Papa selama Papa masih ada di depan pandangan Mama. Nyan lakoe teumeunan, idendem lagèe tia. Nyan watèe neupeugah nyan teurasa tu'oh? Teurasa tu'oh? Pakon teurasa? Deuh ureueng nyang tacinta, deuh ureueng nyang tasayang, deuh nyoe meunan cit meuseulaweuet. Beudeuh keuhebatan Rasulullah. Meunyoe deuh hebat Rasulullah, hana hebat lakoe droeneuh. Na jaroe lôn, na gaki lôn, na tuboh lôn, asal muasal bak nur Nabi Muhammad. Hana manusia laén nyang bantu tanyoe di akhirat. Di saat bak mizan, brat blah wie, hadir sosok pemuda nyang tampan, nyang ganteng, neuba sikrek sorban, neupeuduek blah uneuen. Katanya, "Ho droeneuh, lôn lah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Di antara kehebatan-kehebatan umat Muhammad, yang paling spesial adalah syurga milik umat Muhammad. Takkan pernah umat lain menempati syurga sebelum umat Muhammad masuk syurga. Sallu ala Nabi. Hebat. Maknanya hana sadar saja. Dikala nampak kehebatan Rasulullah, kasih sayang Rasulullah kepada geutanyoe, maka mak luar biasa cinta tanyoe keu Nabi. Mi, deungoe mak lôn peugah detik-detik wafeuet Nabi mak. Nah, deungoe beugét. Jadi, Dekat klik jak aja meugoe. Ka. Di saat Rasulullah keuneuk woe bak Allah mak, sigohlom Nabi sakét, dan ayat nyang keuterakhir. Kiban ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama Kusempurnakan, nikmat Kuberikan, dan Aku ridhakan Islam sebagai agama. Rasulullah neupeusapat ubena para sahabat, neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, ban mantong lôn tueng ayat nyang menyatakan nyoe adalah ayat nyang terakhir. Bak uroe nyoe agama tanyoe ka sempurna, nikmat neujok lé Allah. Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan hai sahabat lôn, mulai uroe nyoe cok pideueng kubah, mulai uroe nyoe cok tombak, cok kuda, ikat bak saboh teumpat, perjuangan selesai, Islam sudah pada puncaknya." Ubena sahabat senang, ubena sahabat bergembira. Tapi na sidroe sahabat nyang jenius pikerannya, umu leubeh tuha, siapa? Sayyiduna Abu Bakar. Abu Bakar neuplueng dari hadapan Nabi keudeh u rumoh. Trok Abu Bakar u rumoh, neuklik Abu Bakar ubé raya hingga dideungoe su bak sahabat nyang laén. Ubena sahabat nyang laén plueng jak bak rumoh Abu Bakar, neutanyong, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik? Padahai nyoe berita nyang paleng mengharukan, nyoe berita nyang paleng menyenangkan, dikarenakan selesainya perjuangan tanda Islam sudah jaya. Kenapa dirimu menangis, wahai Abu Bakar?" Abu Bakar neuseuôt, "Wahai sahabat-sahabat banmandum, di balik ayat nyang terakhir, 'Al-yauma akmaltu dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina.' Di balik kheun ayat nyan teusimpan dua boh rahasia lam até lôn," kheun Abu Bakar. "Nyang peurtama, lôn khawatir lé lôn, lôn teumakot lôn. Meunyoe agama nyoe peujuangan ka seuleusai, meunyoe Islam nyoe ka jaya, lôn takot lé lôn adalah takot timoh firkah-firkah laén, keulompok-keulompok laén nyang akan mengkritik Islam yang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah." Meunoe cuntoh mak, droeneuh neupeugöt rumoh, yoh gohlom lheueh rumoh droeneuh hana soe komen. Nyan rumoh watée ka lheueh barô na soe peugah, "Pakcik, nyan adak ulée kampông rumoh model nyoe neucét lagak lom, pajan watée ka lheueh." Nyoe nyang ya Abu Bakar. Dan neupeugah lé Abu Bakar. Nyang keudua, nyang membuat lôn bersedih, Rasulullah neupeugah, "Nyoe ayat-ayat terakhir." Sama dengan lheueh ayat nyoe hana treun lé ayat laén. Kheun Abu Bakar, "Meunyoe memang nyoe ayat sineulheueh, nyoe kheueh saboh tanda tanyoe akan berpisah dengan Rasulullah untuk selama-lamanya." Barô teutahu para sahabat teuie mata merah, teupik para sahabat hana geuinginkan perpisahan dengan Rasulullah itu terjadi. Singkat cerita, mak, hana treb bak nyan Nabi neupidato lam masjid. Neupeugah lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabat lôn banmandum, bék gata-gata peulheueh dua boh taloe ikatan nyang paleng kuat, adalah Al-Qur'an dan hadis. Dan bak uroe nyoe lôn, apabila gata sahabat lôn na pernah teupéh deungon kuda lôn, na pernah teupéh deungon tongkat lôn, na pernah meukiih deungon pideueng lôn dalam peujuangan, dalam peuperangan, andai kata uroe nyoe gata taneuk balah bak tuboh lôn, lôn siap teurimong tueng balah." Neuulang haba nyan lé Nabi lhée goe mak. Hingga kali keulhée neubeudôh sidroe sahabat nyang beunama Akasyah. "Ya Rasulullah, demi keumuliaan Droeneuh, adak meukon neuulang-ulang lhée goe haba nyan, han lôn jeuet beudôh, ya Rasul." "Pakon Akasyah?" Na teuingat, ya Rasul, óh watée tawoe lam saboh peupeurangan, lôn plueng, lôn neuk tugom gaki droeneuh, lôn neuk com, neukeuih lôn deungon tungkat hingga tungkat keunong bak dada lôn. Nyoe Akasyah. Uroe nyoe neubi keuseumpatan keu lôn, lôn balah bak tuboh droeneuh. Gét Akasyah. Bilal, woe gata u rumoh Bilal, cok tungkat bak Fatimah. Neuplueng Bilal, neulakée tungkat bak Fatimah, neupeuriwa u masjid, neuseurahkan bak Rasulullah. "Ya Rasul, nyoe pat tungkat." Gét. Neucok tungkat lé Rasulullah, neujok bak Akasyah. Di kutika tungkat na bak jaroe Akasyah, neubeudôh Abu Bakar, "Akasyah, bék coba-coba jak tueng balah bak tuboh mulia Nabi beuh. Nyoe pat rhueng lôn teumpat tueng balah, lôn siap rimong tueng balah." Ubena sahabat neumarit, hingga Hasan Husein juga demikian mengatakan. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, cuco lôn, Hasan Husein, duek lé gata bak saboh teumpat." Dudoe neukheun lom lé Akasyah, "Ya Rasulullah, saboh treuk peumintaan lôn. Óh watée neukhok lôn tungkat bak lôn, lôn hana bajée. Neubuka bajée, ya Rasul, nak deuh dada droeneuh, nak puas até lôn tueng balah." Nabi neubuka mak bajée. Kira-kira deuh dada Nabi, tungkat nyang na bak jaroe Akasyah rhot, Akasyah neuplueng, neuuem Nabi, neucom dada Nabi sambilan neuklik, "Ya Rasulullah, hana wajar reutak-reutak lôn jak tueng balah bak droeneuh. Hana pantas reutak lôn jak poh droeneuh. Hana pantas reutak lôn jak tueng balah bak tuboh droeneuh nyang mulia. Meulainkan, ya Rasul, saboh keinginan lôn. Dari awai kan lôn ingin that-that beuseuntuh kulét lôn ngon kulét droeneuh. Sebagaimana geupeugah, apabila tumpéh ngon tuboh droeneuh nyang mulia, tuboh droeneuh hana lam neuraka, juga ureuëng tumpéh ngon droeneuh han tamong neuraka." Nabi neurusok bak rhueng Akasyah, "Wahai sahabat-sahabat lôn yang ingin berjumpa dengan ahli syurga, berjumpalah dengan Akasyah." Hana treb bak nyan mak Rasulullah sakét. Sakét Nabi mak bék teubayang teutiek lam tika éh, hana. Sakét Nabi bahasa geutanyoe hanya demam. Di kutika nyang brat sakét Nabi, nyang brat ék demam Nabi, óh watée uroe Senin 12 Rabiul Awal, lheueh geuadan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh?" Maka Bilal mak neuplueng keudeh u rumoh Abu Bakar, bak rumoh Rasulullah. Geukalon Rasulullah lé Bilal. Maka Nabi pun neupeugah, "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh that-that Bilal. Peugah siat amanah lôn bak Abu Bakar, yue dong imum geulantoe lôn." Mak, Bilal neuklik, mak. Neuklik Bilal, neuplueng keudeh u masjid sambilan neuklik neupeugah bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, Rasulullah han ék neubeudôh lé. Rasulullah leumoh that-that ka. Geuamanah bak lôn yue dong imum suboh droeneuh, hai Abu Bakar." Watée mak geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi leumoh, Abu Bakar bak geudong rubah hingga pingsan. Di kutika pingsan Abu Bakar mak meutuwah, karu lam masjid deuh deungoe su bak rumoh Nabi, geuteupeue lé Nabi bahwa gohlom na jamaah. Nabi mak sakét, han ék geubeudôh. Abu, Nabi sakét, han ék geubeudôh. Tapi geuangkat lé dua sahabat, lé Fadal dan lé Ali, neuba Nabi u masjid untuk jadi imam salat subuh nyang teurakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ucok para sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe uroe lahé lôn. Dan beutasadari lé gata bahwa lôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata, hai sahabat lôn, untuk selama-lamanya." Ubena sahabat mak mandum geuklik, mandum geuklik sahabat. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba dalam waktu duha, trok sidroe aneuk muda u rumoh Nabi. Nabi neupeugah bak Fatimah, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, na jamé neuk ikeue rumoh." Geujak tuan Fatimah geubuka pintoe, óh neubuka pintoe lé Fatimah neukalon sosok pemuda nyang teudong bak pintoe rumoh Nabi, geumeutar tuboh Fatimah. Sang-sang rhui ubena bulée, leukang asoe ngon tuleueng, putôh tuleueng ngon tuleueng, nyan ban peurasaan teumakot Fatimah. Óh neukalon aneuk muda teuseubut, Fatimah neuplueng u dalam neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasul, hana lôn teujeuet yue tamong, hana lôn turi soe aneuk muda nyan, lôn teumakot ayah, hana lôn tusoe soe aneuk muda nyan." Nabi neuseuôt, "Aneuk, bék gata teumakot neuk ngon aneuk muda nyan. Adak meurangkaho taplueng, aneuk muda nyan akan meurumpok ngon gata. Aneuk muda nyan neuk nyang peupisah tanyoe deungon keuseunangan dunia. Aneuk muda nyan neuk nyang peupisah tanyoe deungon donya. Aneuk muda nyan neuk nyang peupisah lôn ngon gata. Dialah malaikat Izrail. Oh neuteupeue lé Fatimah, nyan malaikat Izrail neuklik Fatimah, ya masya Allah. Ya Rasulullah, pakri dikala droeneuh hana lé, pakri udeb kamoe nyoe, pakri agama nyoe, ya Rasul. Maka neuseuôt lé Nabi, Fatimah, insya Allah, Ramadan nyang akan datang, gata akan meusapat deungon lôn. Singkat cerita, mak, geutamong malaikat Izrail neuduek bak ulèe Nabi. Muhammad, lôn hadir Muhammad, ateueh peurintah Allah jak jemput gata Muhammad. Peue na idin bak gata Muhammad? Geuseuôt mak lé Nabi. Izrail, kalaulah ini perintah daripada Allah, rayeuk that idin. Tapi pakri umat lôn Izrail, mak, Nabi geuneuk hadapi sakratul maut, mak. Geuneuk hadapi sakratul maut. Tapi mantong neupeugah, Izrail, pakri umat lôn Izrail. Neuseuôt lé malaikat Izrail, Muhammad, han ilèe tamong syeuruga umat-umat laén, meunyoe umat gata gohlom tamong syeuruga. Hana trép bak nyan mak hadir malaikat Jibril. Neukalon lé Jibril Nabi neuklik, ie mata Nabi ro meubleng-bleng, meubleng-bleng. Geutanyong lé Jibril, Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Peue gata cinta keu donya? Peue gata hana meupisah ngon donya? Geuseuôt lé Nabi. Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon keuh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril adalah ie mata meupisah ngon umat. Pakri umat lôn Jibril di kutika lôn hana lé. Pakri umat lôn Jibril di kutika lôn ka leupah lôn woe bak Allah. Bagaimana umatku Jibril? Neuklik Nabi mak. Hingga Nabi keuneuk woe bak Allah. Hingga Nabi keuneuk wafeuet mak, ingat keu geutanyoe umat. Singoh watèe pembangkitan, manusia yang pertama dibangkit adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Neutanyong mak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe adalah uroe bangkit Muhammad. Oh neuteupeue lé Nabi uroe bangkit, nyang pertama geutanyong adalah, "Aina ummati?" Jibril, pat jinoe umat lôn Jibril? Adak meudeh mak, bèk tanyoe geutanyong mak. Geutanyong aneuk neuh Fatimah, geutanyong peurumoh neuh Aisyah, geutanyong peurumoh neuh Khadijah, geutanyong sahabat. Tapi yang ditanyakan oleh Rasulullah, "Pat umat lôn Jibril?" Nyoe mak meunyoe pikiran leubeh jiôh bak neuduek neubayangkan. Dubnoe kasih sayang Nabi kepada geutanyoe umat. Dubnoe cinta Nabi kepada geutanyoe umat. Tapi pat kasih sayang tanyoe keu Nabi mak? Pat? Nabi ka hana lé, ka leupah neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak para sahabat. Para sahabat leupah neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak tabi', tabi'ut tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga orang Islam berada di tangan-tangan ulama akhir zaman. Uroe nyoe tameuudeb mak bak ulama akhir zaman. Islam nyang na uroe nyoe, Islam nyang neupeujuang lé Rasulullah. Islam nyang na uroe nyoe, Islam nyang neupeutrön lé Allah keu Rasulullah, disampaikan kepada umat. Meunyoe memang tanyoe cinta keu Nabi, meunyoe memang tanyoe sayang keu Nabi, jaga Islam nyang neukeubah lé Rasulullah. Jiteuôt meuseureutak na sayang keu Nabi, na cinta keu Nabi, mak, hakikat mencintai Rasulullah kon ôt meumada khauri mulod beuraya, bukan. Islam yang Rasulullah tinggalkan, pernah tidak kita peduli kepada Islam? Hari ini Islam menangis, hari ini Islam terjepit, umat Islam besar, umat Islam kuat tapi lemah. Indonesia negara mayoritasnya umat Islam, tapi orang mayoritas dikalahkan oleh orang-orang minoritas. Nabi neupeugah dalam sebuah hadis, "Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban." Permulaan Islam itu dianggap terasing. Watèe Nabi geusampaikan agama di depan-depan orang jahiliyah, dianggap Islam itu agama pengacau, dianggap Islam itu agama yang menyusahkan umat. Dan Nabi neupeugah, di akhir zaman Islam juga demikian. Hari ini Islam dianggap agama pengacau. Hari ini Islam dianggap agama perusak negara. Aduh. Aduh. Tinggai pikiran geutanyoe. Kita mengaku diri kita Islam, tapi pakon kita dukung ureueng-ureueng nyang peuhanco agama. Hadis Rasulullah, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa ismun." Akan trok bak saboh masa umat lôn kheun Nabi, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama Islam. Tidak ada lagi Quran kecuali bentuk Quran. Hai. Kita nyoe keu mandum Islam. KTP Islam, nyoe bukan. Na lam kawan geutanyoe seumayang meuteupèh ulôn. Na lam kawan geutanyoe beuet meukeunong tan beuet dia Islam. Neu mak. Watèe calon-calon keuchik na meulimong droe, 10 droe. Teuh-teuh Quran, jeuet tanyoe nyan. Tak enteuk, tak enteuk, kaméng jak lam batèe. Dia Islam. Uroe nyoe ka trok Teungku. Neukalon keuadaan Islam uroe nyoe beda ngon awai. Yoh manyak-manyak lôn malam Jumat rata meulasah udeb ija laén. Uroe nyoe mantong. Nampak meulasah nyoe na udeb ija laén Jumat. Baru jih mak yoh ubit-ubit lôn. Watèe muda-muda ayah-ayah lôn, watèe muda-muda pakcik-pakcik lôn, rata meulasah Allah ya Rabbi. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Ajak meulasah jih. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna rata meulasah. Ho aneuk muda udeb meulasah. Ho gata aneuk muda, gata na amanah bak Rasulullah. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Meunyo aneuk muda galak keu agama, meulasah indah rumoh Allah lagak. Meunyo aneuk muda hana ipakoe keu agama, bèk meulumpoe Islam seulamat. Tidak. Pakiban cara pakoe keu agama? Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu, Islam akan bangkit. Deungon na beuet, mandum aspek kehidupan beuna beuet, lam kampung beuna beuet, lam kidai-kidai beuna pengajian, lam kantor-kantor beuna beuet, insya Allah akan gèt agama Allah. Teukalon mak ureueng nyoe. Nyoe meulasah mak lagak. Meuseu Teungku Ibu teulat trok keujak, soe mak azan lasah? Soe azan? Soe azan? Ureueng tuha apa aneuk muda? Aneuk miet. Ha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk miet. Meunyoe keu aneuk miet, soe azan lagoe treuk? Ureueng tuha. Ureueng tuha azan, meuseu nyan tiang kawa, teupeu meugoyang keudroe. Geujak meugreb, geujak thok mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal Nya reutak mak ureueng azan. Meunyoe teukeudi nya reutak ureueng azan di blang tingkeum, nya suboh jaga.